Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan bocil-bocil. Kali ini bocil katanya memperlihatkan burung ayahnya lagi mati satu. Bener pak? Di pak, burungnya mati nih pak. Manuk sing di? Oh itu ibu lagi bersihin kandangnya. Manuk di? Dijal dulu pak, dulu pak. Oh iya mati. Ki mana apa? Mana apa? Malah ngene gitu. Mana apa, Nyek? Manuk kutut. Sik. Mati. Sampai badane burung ini bulune pada jatuh. Badannya gosong. Pangan tikus. Pangan tikus apa pangan apa, Pak? Pangan tikus. Katanya sih pakan tikus ya. Nggak tahu tapi penyebab aslinya. Oh. Lah ayahmu kabari dong? Hah? Ayahmu kabari dong? Kurung. Ini sebenarnya yang punya ayahnya ini, bapak ini. Cuman kebetulan kan kerjanya lagi di luar kota, jadi belum tahu. Enggak dikandani berarti pak ya? Ini koleksi burung-burung lainnya juga masih ada nih. Ini ada 1, 2, 3. Ini enggak. Nah, ini burung apa ya namanya ya? Aku lupa, kalau kalian yang tahu bisa komen di bawah. Berarti yang berkutut cuma ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 berarti ya. 14, 15 mati. Oh yang ini katanya udah mati pojok. Pojok mati, deruk. Oh mati deruk. Nah iki apa iki? Tutut. Totalnya kabeh ono piro? Hitung meneh sing jawure berarti 1. 1 ini, 2 ini. Terus 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ini berarti 15 mati 2 berarti aslinya 17. Ada 17 perkutut. Dan ini 1 namanya apa? Ini namanya apa? Weh. Ini mana apa sih ki? Mana apa, Mbak? Nah, lobet. Perkututnya mati 2 berarti ada 18 sama lobetnya ini cuma mati 2. 1 ini katanya yang pojok itu katanya udah mati kemarin. 15 berarti 16 burung masih hidup tapi orangnya udah nggak ada, kerja di luar kota. Ya we ya. Pak. Sing romantis kowe manuke ya. Tapi kok ora ono sing gelem muni, Pak? Ora ono sing gelem muni. Takut malah burung.